nou akeyir zot a nou konferans de pres ebdomader ki mo pou prezide azordi pou la premier fwa. Lalians Lepep finn not avek gran satisfaksion ki depi nou gran meeting de Vacoas e le meeting fiasko de Quatre Bornes, Lalians Lepep finn temwagn enn gran vag dadezion ver les trois composantes de l'Alliance, c'est-à-dire le MSM, le PMSD et le Mouvement Libérateur. Sa, se enn imans satisfaksion ki nou note o nivo de toutes les circonscriptions. Au niveau du Mouvement Libérateur, nou finn konstat boukou dadezion, dont Monsieur Fazle Cher Mohamed Khan, ki ti vis-prezidan du Constituency Labour Party du numéro 19, c'est-à-dire la circonscription de Rose-Hill Stanley, et de Madame Bicou, ki ti kandidat MMM dan numéro 11, tous les deux présents azordi. De lot kote, se enn veritab derout ki an paralel avek lankourazman ki nou pe gagne au sein de l'Alliance Lepep. Nou remarke o nimero 19 ki le lider du MMM pe mintnan ariv a enn nivo kot li pe apel le lider de l'ex-MR a so sekour. Li vremem tris pou Paul Bérenger ki li kapav pe agrip li a tout sort kalite pou li kapav sey sov li, me le sekour napa pou vini. Nou konstate ki ena bann bases e bann latak personel ki finn adopte e par Ramgoolam e par Bérenger. Me sirtou, le ton e le langaz ki mo apel enn insitasion a la violans e a la haine kominal. Sa, nou bizin met lapopilasion an gard, parski li kler ki lapopilasion pa pe pran zot kont, me kanmem sa kalite derapaz la kapav fini mal. Mo pa krwar ki li enn sinp koinsidans. Mwa, personelman, mo panse ki se enn plan dansam pou itiliz sa kalite kanpagn de lapar d'enn lalians travayis MMM ki kone dan ki gouf li'nn rantre. E anplis, nou trouve kouma Ramgoolam sirtou, kom touzour, pe fer bann deklarasion zanfan ki pa pou li. Le dernie lexanp, se lorski li dir ki li, li finn donn dializ dan sa pei la. Ebien, rien de plus faux. Li kone ke se fo, me li krwar ki li pou anbet lapopilasion. Nou rapel lapopilasion ki dializ ti'nn vinn enn size daktialite apre le dese d'enn zenn fi, Emmalini Popia, e sete an 95. Imediatman apre, Anerood Jugnauth ki ti Premie Minis, inn donn bann lord o minis de la Sante dalor pou ki toutswit met enn plan daksion pou dializ. E dan le bidze de zin 95, Rama Sithanen finn anons sa mezir la e li ti pe azir lor lord de Anerood Jugnauth, alor Premie Minis. Anerood Jugnauth, avek lenerzi ki nou kone, finn met li dan sa dosie la afin de sov lavi bann Morisien. Deza alepok ti ena 52 dialize, azordi nou inn ariv pre d'enn milie de dialize. E ofet, se dan Candos, sou le prime ministership de Anirudh Jugnauth, an novam 1995, ki dializ inn koumans so premie loperasion. Donk, li konpletman fo ki Ramgoolam inn met dializ dan sa pei la. Par kont, si li konn deklar zanfan ki pa pou li, li pa konn deklar so prop zanfan. Par exanp, frod, mo pa pe koz bann lezot zafer la, hein. Mo pe koz frod, skandal, koripsion, e mo koz enn gro zafer ki dezastre pou lepei. Alor ki Ramgoolam Bérenger pe dir ou ki zot, zot enn pei modern. Li katastrofik ki dan nou pei, dimoun napa pe gagn dilo dan zot lakaz. Mo'nn konstate, e li enn laont, dan enn sirkonskripsion kouma sirkonskripsion nimero 19, ki'nn gagn enn Premie Minis ki ti'nn vis-Premie Minis, lider de lopozision, depite, ki dimoun dan sa sirkonskripsion napa pe gagn dilo, parski pandan 20 bann ane, personn pa'nn mazine ti bizin sanz tiyo e ti bizin repar bann valv. Azordi, lasante Morisien an peril. E zot oze vinn dir ki zot, zot lepei modern. Ala bann zanfan Ramgoolam ki Ramgoolam bizin deklare, bann piti ki li bizin deklare. Kan nou koz lasante, mo note vremem avek tristes kouma Bérenger inn ariv o pwin ki dan Saint-Pierre, li anons ou ki Lormesh Bundhoo est le meilleur ministre de la Santé ki zame Moris finn kone. Fransman, fode krwar ki Bérenger, depi lemwa davril, finn perdi tou le sans de bann veritab valer militan pou li pa gagn onte, pou li dir tou bann skandal se lepase e nepli ena okenn problem dan lasante, alor ki tou dimoun kone ki dimoun pe rant dan lopital e pe sorti san enn lizie. Madam ansint pe rant dan lopital, pe perdi ti baba. Kifer? Li pa enn problem de bann staff, se enn problem de bann dirizan ki napa konn pran zot responsabilite. Parey kouma CWA, e mo fer apel a lapopilasion, napa tir lor sa bann pov kamion sitern la. Bann sofer kamion sitern, zot gagn linstriksion pou al donn misie intel, madam intel e bliye bann landrwa defavorize. Me napa tir lor sa bann sofer kamion sitern la, li pa rann nou enn servis, zot pe travay dan bann move kondision, lanwit, lizour. Nou bizin, okontrer, donn zot tou nou soutien e aplodi zot letan zot vini avek zot kamion sitern pou donn nou enn gout delo. Nou pe retourn dan lepok 80, kot ti bizin pran ti saryo avek kat larou, al ziska lafontenn, al rod dilo pou amenn dilo, al get dan Rosebrine, ki sipoze le fief de Paul Bérenger. Al get dan Rosebrine, konbien madam pe vini pe pous ti saryo avek touk delo pou amenn dan lakaz. Se enn veritab laont. E lapopilasion pou fer zot pey sa pri ki zot pe fer nou peye azordi. Nou osi konstate ki lapopilasion pe rezet avek degou le program de sa lalians Travayis-MMM ki konsiste a met sir pie enn lespes sistem danzere ki zot apel Deziem Repiblik. Se de dimoun danzere ki, si zot kapav inn met enn plan makiavelik koumsa debout, nou bizin fer atansion avan nou donn zot enn vot. Bonzour e bann kamarad lapres, e biensir, mersi pou zot prezans azordi. Mo rezwenn kamarad Ivan lor laporte de lakanpagn de Lalians Lepep sur le terrain. Mo perswade azordi ki nou finn angaz nou dan enn tre bel avantir, enn tre bel avantir politik, e mo perswade dan enn viktwar ekrazant pou Lalians Lepep dan sa eleksion la. Mo plis ke zame perswade dan enn viktwar eklatant pou Lalians Lepep dan sa eleksion la. Alor ki Parti Travayis MMM finn promet nou de largir lademokrasi, ki nou pe retrouv nou an se moman si? Nou pe retrouv nou san parlman, parlman inn aret sieze, inn disoud. Nou pe retrouv nou san rapor lodit, rapor lodit finn disparet lor map. Nou pe retrouv nou san dat eleksion, pa kone, parlman inn ferme, me pa pe kone ki dat eleksion. Me par kont, lor terin, nou pe retrouv nou avek represion politik e avek enn lafreyer instaure par le rezim. Se sa ki ve dir Lalians Travayis MMM, e se pou sa ki nou pe dir lapopilasion, fer atansion, diktatir. Mintnan, diran le kouran de lasemenn, Navin Ramgoolam finn gagn lodas kritik mo performans o nivo de lintegrasion sosial. Mo panse kitfwa swa so memwar fer li defo, swa li pa ti pe konserne mem par bann mezir ki pe pran pou lepov, e donk se enn lokazion pou mwa ki linn donn mwa pou nou rapel enn tipe a tou bann kamarad ki exakteman finn fer dan le dernie manda konsernan lalit kont lapovrete. Mo'nn gagn loner et le premie minis de lintegrasion sosial. Mo bizin dir kouma sa inn arive. Sa inn arive parski apre zeleksion, Pravind Jugnauth ti la avek nou dan le gouvernman. Apre zeleksion, kelke zour apre zeleksion, Navin Ramgoolam retir, non pa le minister di tourism, pa ti retir le minister di tourism avek mwa, me ti retir minister de kominikasion exteryer. Minister kominikasion exteryer, se le por, se laeropor, se Air Mauritius e laviasion sivil. Se sa minister la ki li retir de minister ki mo ti ena avan, setadir tourism e kominikasion exteryer. E donk, se a se moman la, mo dir, mo pa le enn lamwatie minister, mo pa le repran le tou, parski li ti enn konple, sa minister la. Donk, lerla, li pran minister la, touris la, li donn a kelkenn dot. Donk, se sa ki finn arive. Letan mintnan pou gete ki lot minister, li propoz mwa plizier minister, me le sel minister ki mo aksepte, e avek gran plezir, se minister lintegrasion sosial. Li dir mwa, li'nn rezerv sa minister pou enn travayis, me piske pe gagn difikilte ar mwa, eski mo aksepte lintegrasion sosial? E mo aksepte li, e mo finn pran sa kom enn mision pou mwa, donk, pou fer le travay ki ti pe inpoze antan ke premie minis de lintegrasion sosial. Ena boukou bann mezir, mo pa pou pran tou, mo pou pran kelke-zin. Nou tou rapel lontan ki ti ena bann mandian dan le semin, bizin dir li koumsa, ki ti pe bizin anvoy zot pros oubien zot mem lexteryer pou fer loperasion. A sa lepok la, gouvernman Moris ti pe donn 200 000 roupi selman pou loperasion aletranze. Sa 200 000 roupi la finn sorti gras a mwa, finn sorti de 200 000, finn vinn 500 000, finn vinn 800 000 dan sertin ka. Donk, 200 000 roupi ki ti ena oparavan pou bann pov al fer operasion aletranze, 200 000 roupi vinn 500 000 roupi, e dan sertin ka azordi, li 800 000 roupi. La, enn mezir ki afekte tou dimoun, e dayer azordi, nonb de personn ki ou trouve dan semin avek sa bann permision lapolis pou fer bann kolek la, li bien, bien mwins, li preske disparet. Bann lakres, nou donn enn atansion spesial bann lakres. Lot zour, nou fet katriem aniverser enn lakres dan rezidans Père Laval a Quatre Bornes. E lapres ete la. Donk, nou finn ouvrir boukou, boukou bann lakres. Boukou sa bann lakres la finn ferme apre, kan mo sikseser pa'nn pran kont. Nou donn 700 000 roupi, 705, sorry. Nou donn 750 roupi sak anfan pov, dimoman ki so paran avoy li lekol toulezour. Sa, sete pou ed lanfan pov, me osi pou fors bann paran avoy zot zanfan lekol. Sa mezir la ankor prezan, ena 6000 fami dan Lil Moris ki resevwar ziska 2250 roupi par mwa. Summer school, repa so dan lekol ZEP. Nou'nn fer, inn gagn ti problem teknik, me azordi, mem si pa ena repa so, ena bann repa ki done. Tablet taktil ki'nn done tou bann zanfan dan Form 4. E bann zanfan pov gagn internet gratwi. Mo pa pran tou zafer, mo koz osi de mezon ki MEF konstrir. Lontan, MEF ti donn zis 10 fey tol avek inpe dibwa ekaliptis, dir dimoun la debrouye, al fer zot lakaz. Li ti kout anviron 60 000 roupi antou. Kan mo'nn arive, nou'nn trouv mwayin pou enn tipe plis ki de fwa le pri, de fer de mezon an beton. Ok, li ti enn ti lakaz, ti enn core house. Me nou ti donn, olie sa bann lakaz tol la, nou donn lakaz an beton bann pov, e sa inn grandman sanz zot lavi. Mo koz de ti zafer ankor. Sindik NHDC, sak apartman NHDC resevwar di gouvernman 200 roupi par mwa pou li pey sindik. 200 roupi par mwa pou sak apartman NHDC, e sa finn transform bann NHDC atraver lepei, inkli, anplis, bann proze kouma waterproofing, et cetera, ki'nn kout 250 milion roupi. Osize bann transformasion bann landrwa, Karo Kaliptis, ki apel azordi Rezidans Kaliptis, finn transforme net dan Port Louis lamem la, al tcheke. Ena bann lezot landrwa kouma Marjolin, Vallée Pitot, Panchavati, Saint-Hubert, Saint-Hilaire, Bois Marchand, Sainte-Croix, African Town, kot nou travay. E pou fini, enn ti lalis mo fer, ena boukou plis. Motosiklet, mo pa kone, petet bann zournalis pa bizin, me motosiklet azordi, li duty free ziska 250 cc. Donk, enn ta zafer finn fer, mo ti anvi kontigne, malerezman, mo'nn transfere o finans, me mo ti bien apresie sa minister la. Zis pou dir, letan mo fini mo ti bout azordi, konsernan la Seconde République, se malonet manier ki Navin Ramgoolam e Paul Bérenger pe kasiet sa proze la. On dirait enn proze ki zot onte. Zot pa mansionn li okenn par azordi. E on dirait proze Seconde République napli existe. Alor ki nou tou kone ki sa eleksion la, li enn eleksion primordial pou lepei, parski zot pe fer bann sanzman sibstansiel a nou konstitision. Zot pou servi sa eleksion la, si lapopilasion dip, zot pou servi sa eleksion la kom enn referandom. Zot pou dir ki, alala, zot gagn kart blans pou fer tou seki zot anvi fer, pou sanz nou konstitision, alor ki zot pe kasiet le vre deba, zot refiz angaz zot dan enn deba. Ena ki pou get Joseph Jean-Garde lot zour kont mo kolistie Badin, Rocher Badin, zot refiz angaz zot lor le deba de la Deuxième République, ki primordial pou se pei la, e li malonet. Le mo n'est pas assez fort petet, me mo dir li kanmem, li malonet, kriminel de zot par, de ne pas engager le débat sur la Seconde République. Nou atann enn proze de lwa, nou atann bann presizion lor pouvwar prezidan, pouvwar premie minis, lor tou leres ki finn zis mansione dan zot lakor. Le proze Seconde République, li pa enn zafer, enn proze, sinpleman enn item ant Parti Travayis, MMM, se enn proze ki konsern tout lapopilasion. E pa kapav nek kontenir dan zot akor a zot, fode ki ena enn deba e fode proze de lwa la, li soumet avan dat eleksion. Vwala, mersi. E mo ti zis dir ki Parti Travayis, PTR, plis ke zame parti transfiz, ala set semenn si mem, li finn pran enn lot transfiz, Misie Bienvenu, ki dayer li dezolan so bann deklarasion ki li finn fer, li onte so bann deklarasion ki li finn fer, e la mo pe tann dir li pou al kandida osi, me se inkrwayab ki plis ke zame Parti Travayis, PTR, se parti transfiz. Mersi. Mwa osi, mo pou zwenn mwa a Ivan e Xavier pou le konsta ki nou fer depi nou gran meeting le 12 oktob. Nou pe gather de plus en plus momentum. E sirtou ki mo trouv enn reaksion tre pozitiv de lapopilasion depi ki nou finn anons le 12 mezir ki nou pe adopte o debi mem de nou manda. Toutswit. Lepep pe dir ki zot pe trouve ki parti, ki lalians, Lalians Lepep ki ena leker. Zot pe trouve ki nou serye e ki nou ena enn latansion partikilier pou bann dimoun ki oba de lesel e pou bann dimoun ki vilnerab. Ofe, lepep pe trouv enn nouvo lespwar dan Lalians Lepep. Lakoz sa, kot mo pe ale, mo pe tann dimoun dir, "Vire mam, sanzman pe vini." Me kan nou, nou konstat ki manier Lalians Lepep ena enn sinerzi avek lepep, ki manier nou pe fer nou semin, e ki, kouma mo dir, de plis an plis, nou pe grandi, ena enn raliman avek nou. De lot kote, mo trouv ki manier pe servi enn langaz de plis infek. Nou'nn trouv a Doha Academy, Navin Ramgoolam ki manier finn insilte, li menase, inn koz bann foste e enn langaz kominal de plis infek ki li finn servi. Sa nivo kot Ramgoolam pe tonbe, kan li pe tap lestoma divan bann etidian, divan bann paran, divan bann profeser, kot li pe fer, li pe pratik le kominalis, kot li pe fer enn, ofe, se enn soulevman a la haine raciale. Li pe fer dimoun soulev dan enn fason, insit dimoun pou soulev a la haine raciale. Se inkrwayab sa, a ki nivo zot inn tonbe. E sa pe kosione par Paul Bérenger. Parski li pa trouv okenn mo a dir lor diskour de Navin Ramgoolam. Mwa, mo deplor ankor plis seki li finn dir lor lasante de Ivan Collendavelloo. Apar bann foste ki Ivan inn fek dir, me ki manier ou kapav atak ou a lasante de enn adverser politik? Nou ti ansam dan Rimac kan Paul Bérenger ti'nn dekouver so debi de kanser. Nou ti fer lapriyer pou ki so lasante refer. Zordi nou adverser, nou ankor pe fer lapriyer ki so lasante kontigne refer. Navin Ramgoolam ki ti enn, nou ti ansam ar li. Li'nn fer enn intervansion sirizikal an Angleter. Nou adverser, nou pou fer lapriyer pou ki so lasante refer. Lapolitik, se otre soz. Nou ena bann lopinion diferan. Nou adverser, nou lager lor argiman, nou lager lor bann priz de pozision. Me nou pa kapav tom osi ba ki sa pou fer sa kalite komanter la. E kouma mo dir, li pe demontre lapanik dan zot kan. Kone kan dimoun panike, lerla mem li deraye. E kan mo pe get ki manier Ramgoolam kosione zordi par Paul Bérenger, me de lot kote, Paul Bérenger, li pe al dan bann rezional MMM. Sa langaz ki li pe servi alegar de bann militan koltar, ki finn res fidel, sinser avek li. Me pa pou lontan, parski militan pe realize le vre vizaz de Bérenger zordi, kan apre ti'nn tret zot, o depar ti'nn tret zot de inbesil, a lari Ambrose, zordi pe tret zot de batiara, kan sinpleman lakoz zot ena enn lopinion diferan, lakoz zot pe fer zot lider konpran ki li'nn pran enn move sime, e ki fer nou rapel osi ki manier ti maltret bann zournalis regilierman, menase, tret zournalis de mersener, ziska li ti al tret Sanatan Temple Federation de bourik. Parski pou li, Paul Bérenger, si ou pa partaz mem lopinion politik ki li, ou kapav ena enn diferan avek li, ou pou trete de tou le non. Me le militan, an tou ka, konstate ki li finn trair enn konba de long dat o profi de so lanbision personel inikman. De lot kote, Navin Ramgoolam, li osi pe get zis so lanbision personel, pe zis so lapo, e lapo de sertin kopin e ti kopinn. E petet kitfwa li pe get pou lavenir, pou li kapav gagn enn jet prive, pou li kapav vwayaze, fer letour di mond. Kouma Ivan e Xavier inn dir, lepep bizin trouv sa danze ki li reprezant avek sa proze de deziem repiblik la. Mo tann Rama Sithanen pe koze pou dir ki aster li pou al kre 75 000 anplwa pou bann zenn. Apre ki Navin Ramgoolam, depi 2005 ziska zordi, inn kre 75 000 somer. Donk, fransman, se enn blam deza pou laperformans de Navin Ramgoolam. E nou pa bliye ki se samem Rama Sithanen ki ti vinn delavan avek le proze de Jin Fei, ti dir pou kre 30 000 anplwa, bel investisman pou ena, kantite lexportasion ki pou raport an foreign exchange a Lil Moris, me nou tou kone Jin Fei, zero. Enn fayit. Alor, zordi pe vinn promet aster 75 000 anplwa, klerman pe anbet dimoun. Mwa osi, mo pou evok problem delo, parski depi komie lane mo ti dan gouvernman avek Ramgoolam, Xavier ti la, nou finn evok, komie fwa nou finn dir delo li enn problem prioriter. Nou ti'nn vot komie larzan pou amelior linfrastriktir, pou ki napa perdi delo. La, pou lafet de Divali, nou'nn trouve komie landrwa inn prive delo. National Economic and Social Council inn tir dan so rapor, inn dir ki manier problem dilo, li enn problem de movez zestion e diresponsabilite. 600 milion lit dilo ki CWA fourni toulezour, 600 milion lit. 200 milion lit perdi dan tiyo CWA. Parski tiyo swa defonse, swa pouri. E priorite Navin Ramgoolam, se kwa? Kart didantite, 1.3, 1.5 miliar roupi. Se enn veritab krim ki pe fer a sa popilasion la. E la osi nou trouv Bagatelle Dam. Enn lot problem ankor, deza ti'nn sanz sit, inn aloue enn kontra, 3.4 miliar roupi, a enn konpagni ki kan inn fer, inn koumans fouye, inn koumans fer bann travo, sa kou la inn al trouve ki ena enn problem avek porozite di sol, ki rezervwar pou koule. Zis Moris ki arive sa, ki rezervwar koule. Parey kouma sime nef, Ring Road fek fer, li defonse avan ler mem. La pe al depans 1.5 miliar ankor pou al bous bann trou. Pe bangol larzan lepep, pe retard proze, e azoute a sela, pa pou nanye ki ti apel enn minis Anil Colas. Parski ou kone ki miliar li pa al dan delo, me li al osi ayer. E la, zot ena toupe parski antretan finn osi ogmant tarif delo, swadizan dan lespwar ki lepep ti pe atann pou gagn enn meyer servis. Me nou, nou langazman anver lepep, se ki demin o pouvwar, enn program pou revwar, premierman, CWA limem, so fonksionnman, epi pou ranplas, priyorite, se ranplas tou sa bann tiyo ki pouri, ki pe defonse, kot ena enn pert delo, alor ki nou ena sifizaman delo de pli ki tonbe pou lane, pou nou kapav asir enn fournitir a tou bann konsomater. Les mo vinn lor seki nou konsidere enn veritab skandal kan Lasanble inn disoud, le proze de metro leze pe al aloue kontra par miliar. Ofe, pe azir avek presipitasion. Paul Bérenger mem ti pe dir, kelke tan de sela, napa kapav al aloue enn kontra alor ki ena enn caretaker government. Zordi nou trouv Paul Bérenger inn sanz lide aster. Enn kontra de 24 miliar roupi. Ofe, si nou azout operating cost, li pou ariv 32 miliar roupi. Li inakseptab sa. E antan ke lider de lopozision, mo pou ekrir enn let adrese o Premie Minis de Lenn. Parski pa bliye, Narendra Modi, li ti fer kanpagn, li ti fer kanpagn sirtou kont frod, koripsion, me li ti fer kanpagn lor good governance. Li ti fer kanpagn lor transparans. E li pou konpran tre bien lapertinans de nou propo, kan inn fini disoud enn Lasanble, kan ena enn caretaker government, ti bizin les a prosin gouvernman pou pran ninport ki desizion ki bizin konsernan le proze de metro leze. Donk nou dir, zot pena drwa moral pou fer sa. Zot pa kapav amar lame lipie enn prosin gouvernman, e nou pou fer, donk, le gouvernman de Lenn kone, pou zot averti, e nou pou avoy, biensir, enn kopi de lalet a lakonpagni Afcons osi, pou li osi, li averti. Parey kouma Air Mauritius. Air Mauritius la, lavey, inn al, pe al aste avion, pe sign gro kontra par miliar, e zot kasiet, zot dir ou zot pa kapav rann piblik pri sipozeman lepli avantaze ki zot inn kapav gagne. Ankor enn fwa, sel pei ki kapav pratik sa kalite politik la. Ou pey avion pli bon marse ki ninport ki lezot aster, selman ou pa kapav dir piblik la ki pri ou pe peye. Sa osi, nou pou averti, nou pou averti sirtou Airbus, parski dan so mission statement, li koz osi de transparans e li koz osi de bonn gouvernans. Les mo terminn lor rapor de lodit. Mo trouve mo ena inpe let pou ekrir la. Sa osi, mo bizin ekrir enn let adrese o Speaker de Lasanble Nasional, parski le rapor de lodit finn soumet o gouvernman le 27 zilye. Anou dir apepre ver fin zilye de set ane-si. Le Premie Minis, li finn asiz lor sa rapor la. Bondie kone ki li ti pe fer, kom touzour. E se n'est que le 5 septanm ki li finn, antan ke minis de Finans, li finn avoy le rapor, donk, a Lasanble Nasional. Donk, an prinsip, li ti bizin fini rann piblik deza dan le zour ki swiv le 5 septanm. Me mo fer rapel ki mo touzour lider de lopozision, le post est toujours là, malgre la disolution du Parlement, e ki mo, antan ke lider de lopozision, nou an drwa gagn enn kopi, donk, de rapor de lodit. Seki mo ena lintansion pou fer, donk, pou ekrir o Speaker, pou, donk, nou kapav lerla kone efektivman ki ena dan sa rapor la. Me li li pa difisil pou konklir si Ramgoolam inn adopte enn stratezi parey pou gard sa kasiet, be, ena so rezon deryer sa. Mo les zot tir zot prop konklizion. Donk, mwa osi, mo pou termine pou dir ki, antouka, nou, nou kanpagn pe al tre bien. Nou bann aktivite lor terin pe pas tre bien. Nou mesaz, nou an sinbioz avek lapopilasion, hein, kan nou pe trouv seki nou pe koze, lepep deza, zot osi, zot pe koz sa. E antouka, mo trouv deza lefe ki pe pran tou sa letan la avan anons ladat dezeleksion, li deza enn sign ki zot pe tike, zot pe sertennman reflesi boukou ant zot, ziska tel pwin Navin Ramgoolam dir ki, be, pa fasil pou fixe dat eleksion, parski ena tro boukou fet reliziez dan sa pei la. Koumadir, nou pa kone bann fet reliziez la, toultan ti la, toultan inn existe, e toultan dan lepase, kan inn disoud Lasanble, inn anons deza dat eleksion le pli vit posib. Alor, mersi pou zot latansion.